Nordic Cup Grønlandsbankenip isersimaartarfinnut peqqutissavaa. Aap, tikilluaritsi ullumikkut arfininngornermi Nordic Cup futsalertoqarnerani ulloq kingulleq aallakaatitsinissatsinnut. Tassa ullumikkut unammisussat siulliit norskit aamma Sverige, svenskit. Inuiattut erinarsuutaat tusaaqqaalaassavagut. Sverigemiut inuiattut erinarsuutaat tusaareeratsigu massakkut norskit. Tak for det. Thank you. Mens spillerne hilser på hinanden, bringer vi de to holdopstillinger. Arsaattut imminnut ilassilaarlutik, piareersalaarlutik aallartikkumaarput. Tassa isumaqarpunga ukua norskit aamma svenskit arsartariaasaat imminnut eqqaanartorujussuusut. Kisianni aamma ukiuni kingullerni, qanoq ukiuni siulii nunaleqqiullugu maluginiarnikuuara norskit siuariartornerusut. Siuariartornerunikuusut svenskininngaanniit, tassami 2016-imi naapeqqaarnerminni svenskit 4-1-imik ajugaanikuusimapput. 2017-imi siorna norskit 3-1-imik ajugaanikuusimallutik. Ukiuni kittarneranni ukua pitsanngoriaataasarsimasut ersaripput. Taamaalillutik norskit aamma pissanganarpoq qanoq ili siuariarsimatiginnissanersut aammali killormut svenskit. Qanoq tassani arsarumaarnissaat. Tassa kalaallit ukua tamaasa ukua unammisussat tamaasa unammereernikuuaat. Norskinut målimi ataasiinnarmiunnguatsiarpoq. Ima ajugaanikuupput, svenskit målini arlaqarnerulaartunik ajugaanikuunnguatsiarlutik qaamanerlulaarpakka taakkortai. Sverige Kalaallit Nunaannut seks 5-imik ajugaanikuusupput, taava norskit 2-5-imik ajugaanikuusimallutik kalaallinut. First referee of today's match is Kirill Maslola from Finland. Second referee is Martin Køster, Denmark. And third referee is Tassa eqqaalaassuara uanga ullumi isimiittussaagama Lars Peter Brobergimik ateqarpunga. Eqqaasitsissutigilaassavarpullu, qanormaa. Uagut oqaluttuusugut maani Nuumminngaanniit aallakaatitsigatta. Tassa fjernsynikkut isigaluta. Danmarkimiissorineqallattarilaartaratta taava kisianni uagut Nuummiippugut. Norskit aallarteqqaassapput. Tassa aallartiinnarlutik måleriareerikkatapput norskit. En målkast Sverigimut. Tassa takusinnaasarput malillugu sukataangaatsiarlutik aallartipput. Aamma tupinnanngitsumik naaporiikkamik ukua norskit svenskillu. Pissanganarpoq frisparkit ullumikkut qanoq atorneqarumaarnersut. Svenskit periarfissarsiorput. Tassa maluginiarnikuuarput svenskini nummer 15 una takkajaarsuaq isersimatinneqangaatsiartartuusoq. Aamma takullattaarnikuuarput saavatungaani arsaq tigugaangamiuk, nammineq suliariarlugu målillattaanikuusoq. Norskit periarfissarsiorput. Hjørne norskinut. Tassa eqqaasitsissutigilaassavarput ullumikkut kalaallit unammisussaanngimmata, tassa ima unammisuni tallimaasuni, unammisaqattaartuni tallimaasuni, unammisaqattaartut tallimaammata taava ullormi ataatsimi tamarmik freerfissaqarnikuupput, taava ullumikkut kalaallit freertussanngornikuupput. Kampi tamaasa unammereernikuugamikkit. Una unammineq naammasseriarpat tullinnguullutik arsassapput Finland aamma Danmark. Aamma taakkua assut pissanganarput takussallugit. Tassami ippassaq qallunaat kalaallinut 7-imik ajugaanikuupput, taava aamma kalaallit Finlandillu unammineranni 6-1-imik Finlandip ajugaanikuulluni. Tassa målitigut taakkua assut kalaallineernerminni assigiipput, taava aamma imminnut unamminissaat pissanganarsinnaalluni. Norskit periarfissingajalluinnarput. Tassa takusinnaasaq malillugu sekundillu kingulliit malillugit norskit arsamik ingerlatsiniarnerusutut malunnarput aamma arsarnermik aqutsiniarsarinerusutut malunnarlutik. Suleqatigiilluaqqissaarnissaq uani futsalimi arsartariaatsimik pisariaqarpoq. Svenskit appakaakkaluarput. Sverigemi nummer 10, Petrit Schubi. Taanna måleriaraluarpoq. Svenskit periarfissarsiorput. Aammali qanoq, kukkunermi kingorna anisiinnarlugu norskiunut indspark. Indspark Sverigimut. Tassa Nordic Cup futsalertoqarnerani maluginiarparput aamma ukua arsaattartut misilittagaqarluarnerusut, periarfissarsiortillutik arsamik paarsillutik periarfissaarutivikkaangamik namminneq qaangeraaniarsarinatik, arsaaffiup avataanut anisiinnarneqartarnera arsaq takussaallattaasoq, tassami taanna ajunngilluinnartumik aalajangernerusarpoq. Namminneerlutik qaangeraaniarsarileraluaraangamik arsaartillutik namminnermut ulorianarsiinnartarmat, tassa ulorianarsinnginnerani sinaa arsaaffiup avataanut taamatut anisiinnarlugu siikariunerusarmat taamatut aalajangertarpoq. Tassa ukua norskit svenskillu arsartariaasaat maluginiarsimassagunarsiorsoq, assigiippajaartorujussuupput. Kisianni aamma norskit arsamik aqutsiniarnermikkut siuarsimanerorpasilaarlutik. Hjørne norskinut. Nordic Cup-ertoqartarnerani angusat kingulliit pingasut immaqa Eqqaalaassagutsigu, ukiuni kingullerni pingasuni Finlandi pingasoriarlutik ajugaasarsimapput. Aammalu 2014-imi norskit toonngorsimallutik. Taama 14-imi Sverige trenngorsimalluni. 2016-imi Finlandi etinngorsimavoq. 2016-imi Sverige toonngorsimalluni. 2016-imi Danmark trenngorsimalluni. Taava siorna Finland aamma pissartanngorsimavoq. Toonngorsimallutik Danmark. Trenngorsimallutik norskit. Tassa aamma takusinnaavarput, ukiuni pingasuni kingullerni Danmarki qaffakkiartuinnavissimavoq. Tassami 14-imi trenngorsimariarlutik. 2016-imi toonngorsimagami, atagu, kuunga. 2014-imi nummer 4-nngorsimariarlutik. 2016-imi trenngorsimariarlutik. Taava siorna toonngorsimallutik. Tassa ineriartorusaarsimapput. Sverigimut en målkast. Norskit qaffasingaatsiartorsuarmik passeripput. Illuatungaanillu aamma svenskit. Taamatut akisillutik passerillutik. Sverige periarfissarsiorpoq. Nummer 15, Sverigemi Fredrik Jonsson. Fredrik Jonsson. Tassa maluginiarnikuusaannarsiorpoq ukua, qanormaa. Nordic Cup Futsal ingerlanneqarnerani nunani allamiut ingammik Finlandermiut innuttaasut atiini taaguivallaarnikuunngilagut, tassa eqarnartorujussuarnik ateqartarami. Tassa ilaanni atuarnissaaluunniit nalunartarnermut taava pitsaanerusinnikuugatsigu taajornagit immaanermut taajuinnarumaarlutigit. Yes. Indspark norskit. Tassa periarfissarsingajalluinnarput norskit. Indspark Sverige. Tassa ukua unammisuni, unammisut immaqa imatut oqaatigineqarsinnaapput iluminni, qanormaa arsaannermi iluminni qanoq oqartarpa. Aali. Aqutsisussarsiortut. Tassa suli. Qanormaa suli. Oqarnaaloqattaarpunga. Iluminni suli aqutsisussani nassaanngillat, taamaalillutik aamma ima målinik pilersitsiniarnissaminnut ajornakusoortitsilaarallarlutik. Aamma arsartariaasaat assigiittorujussuupput. Norskit periarfissarsingajalluinnaqattaaraluarput. Tassa arsaarneq una ataatsimut isigissagaanni norskit arsaq paarinerullattaagaat malunnarpoq, aammalu arsaq aqunniarnerullugu taama malunnarpoq, kisianni aamma illuatungaani svenskit tunuarsimasut tunuatungaa paarilluaqaat målertitsinaveersaarlutik. Isumaqaraluarpunga frisparkiugaluartoq. Aammalu taamaalillutik Sverige siuarput. 1-0. Målertup atia. Taassuma normua takulaariarlugu. Aana Simon Tjekron anføreriusoq. Svenskimi isertitsivoq, 1-0 Sverigemut. Ungasialaaminngaanniit torrallavillugu iserteriaraluarpaa, kisianni svenskit målimiittuisa ajornartorsiutiginnagu. Annaappaa. Uu, sakkortungaatsiartorsuarmik aporneqarpoq. Målmand, norski målmandi. Tassa malunnarpoq sakkortusaallattaasoqartoq uani unamminermi. Aamma tupinnanngitsumik taakkua nunat naaporiikkamik aamma arlaatigut eqqarsaateqartoqarsimasinnaavoq. Uu, aamma tassa svenskit 2-0-imik siuarput. Isertitseqqillutik nummer 10, Patrick Schubi. Isertitsisuulluni. Uu, tassa aamma periarfissangaatsiarsuarmik svenskit tunineqaraluarput. Ammassigaluarput. Kisiannili aamma norskit målmandiat piareersimalluaqigami. Annaassisaqattaalaarpoq. Indspark. Norskit. Tassa pissanganarpoq norskit qanoq arsarnertik aaqqeriassameraat tassami arsamik aqutsiniarsarinerullutik inissisimasaraluarlutik kisianni aamma una kingullinnguaq naammassinissaa måleriarlutik immaqaluunniit kingulleq tunniunnera taanna amigaatigisaqattaaraat malunnarami. Taamaalillutik svenskit immaqa arsaq paarineruallaanngikkaluarlugu kisianni ukua suliassartaat kingulliit iluatsillattaagamikkit målinik marlunnik siuariikatapput. Tassa imaakkami qanerluunniit arsaq paaritigigaluaraanni måleriarsinnaanngikkaanni, tassa allataajarnartumik målernissaq ajornakusoortarpoq. Tassa ajunngivissorsuarmik svenskit arsaqattaarput. Aammalu uani takuteqqippaat, suleqatigiippallallutik målimik sanasinnaallutik. 3-0. Sverige siuaqqavoq. Tassa norskit aamma tupinnanngitsumik piumasarisimavaat timeouternissaq. Tassa aamma pissanganarpoq qanoq aaqqeriarumaarnersut norskit. Tassami minutsit arlaqanngitsut iluanni kinguaramik målinik pingasunik. Tassa isumaqarpunga norskit presserilluarnerusinnaasariaqartut angummanniassagunik. Aammalu inuit ataasiakkaarlutik mand-mand. Tassa inuit ataasiakkaarlugit tikilluariarunikkit. Taavalu sukkanerusumik tuniorallutik immaqaluunniit aalajangersimarpasinnerusumik arsarunik. Taama periarfissat amerlanerit ammassagaluarmat. Norskit aallartippaat. Aammali malinnaavigineqarluarnermikkut ima svenskininngaanniit anisiinnarpaa norskit, taava indspark svenskinit. Tassa malunnarsiartorpoq aqutsisunik peqaleraluttuinnarnera uani kampimi. Tassa svenskit immaqaluunniit norskit aqutsiniarnerunakuugaluaramik kisianni tassa svenskit måleqattaareernermi kingorna assut imminnut upperinerat malunnarsivoq. Taamaalillutik aamma arsarneq aqunniarnerusutut inissillutik. Tassa norskini nummer 9, Mathias Dahl Abelsen. Taanna naammagittaallioragaluarpoq sakkortusaarfigineqartutut naliliilluni, kisianni dommeri. Svenskit periarfissangaatsiarsuarmik ammaasseqqikkaluarput. Tassa maluganiakkatta ilagivaat Kalaallit Nunaanni naleqqiullugu ukua dommerit aalajangeeriaasii sakkortunerusumik arsartitsillutik aalajangiisarput. Aammalu ukua immaqa timimiit timimut aportut unammisut taakkua siggartiginaveersaarpissaartaraat malunnarpoq. Taava kisianni ukua kukkulluni tacklinerit aammalu kigusinaajallattarnerit taakkua annertunerusumik siggartigisaraat aammalu qanormaa ukua sakkortuallaartumik iliuuseqarnerit aamma taakkua killeqartillugit soorunami siggartaraat. Tassa svenskit målmandiata sapagikkamiuk arsaq. Aammalu Aatsaat målkastertussanngortinneqarsimammat. Tassa malunnartumik minutsit kingulliit svenskit aqutsiniarnerusutut inisseqqapput, aamma målinik pingasunik siuareersimaleriaramik iluaqutigalugu taanna massakkut taamatut inissisimagallarput. Isumaqaraluarpugut norskit sakkortunerusumik presserisariaqaraluartut angummanniassaguni. Kisianni tassa aamma takusinnaasakka malillugit norskit marloriaannarlutik frisparkiliorsimasut, svenskit pingasoriarlutik frisparkilioreersimammata. Tassa kisianni aamma annertugisassaanngillat, minutsit suli 8 minut sinnerlugit periarfissaqarput qanormaa, immikkoortumi siullermi. Tassa aallartikkamik norskit ajunngivissumik arsaraluarput, kisianni immaqa uku inuit ilai piareersimanngitsuulaarnerannik kinguneqartumik kinguaqqapput 3-0-imi. Uu, kingusinaartut nalilerneqarpoq. Frispark Sverigimut. Tassa oqaatigineqarsimavoq 2019-imi Nordic Cup futsalertoqarnissaanut aaqqissuisuusussat aammalu nuna Nordic Cup futsalerfigineqartussaq inissinneqarsimasoq Finlandimi. Taavalu aamma kalaallit ukulu aaqqissuisartut Nordic Cup futsalimi suleqatigiillutik sulissutigineqarpoq, aammalu misissorneqarsimalluni 2020-mi Kalaallit Nunaanniissinnaanera. Tassa pissanganartut ilaat. Tassa isumaqarpunga tassa siuarsaaniornikkut kalaallit iluminni immaqaluunniit tassa kalaallit tamatta siuariartupallassagutta aamma Kalaallit Nunaanni unammiuaartoqartarnissaa pisariaqartoq. Aamma ukua eqqarsaatigalugit nuannaartorinnittartuaqqat aammalu siunissaq isigalugu tullissaqaratta, tulleqartariaqaratta, generationinik ittarneranni aamma nunanut allanut unammisut takusinnaasariaqarpaat, malugalugulu qanoq ingerlasarnersoq aammalu qanoq. Tassa svenskit suli målinik pingasunik siuaqqapput. Aarit, anillappoq. Periarfissangaatsiarsuarmik tunineqaraluarpoq svenskit nummer 14, Martin Atai Najafi. Norskilli målimiittuat Kenneth Rakvak piareersimalluarluni aamma annaappaa. Tassa paasititsissutigilaassuara uanga maani Nuummi, Nuumminngaanniit aallakaatitsi KNR-ip illorsuaninngaanniit fjernsynikkut malinnaallunga oqaluttuugama. Tassa takorloorneqartarunaraluarami aamma Danmarkimiittugut kisianni uagut oqaluttuusugut Kalaallit Nunaanni KNR illorsuani aallakaatitsiviani issiavugut. Tassa ukiuni kingullerni norskit qaffakkiartorusaarsimagaluarput, ukua imminnut unammisarnerat qivialaassagaanni, kisianni aamma ullumikkut svenskit assut arsarluaqaat, aamma periarfissat atorluarlugit målinik pilersitsisaqattaaramik, taamaalillutik målinik pingasunik siuaqqapput. Naluara ukiuni kingullerni naleqqiullugu norskit inuttai allagungaatsiarsimanersut, kisianni tassa ukiuni kittarnerani qaqugukkulluunniit aamma appaallattoqartarami. Imaassinnaavoq aamma tamakkua pisooqataasimasinnaasut. Ja. Hjørne svenskinut. Tassa maluginiarpara norskit timeoutimik piumasaqareernermi kingorna allannguingaatsiartorsuunngitsut malunnarpoq. Kisianni aamma tassa timeoutertoqarnerani isumaqatigiissutit eqquutsinngitsooqattaalaaraanni aammali akeraasut piareersimalluarlutik allannguisoqarnissaannik piareersimagaangamik tassa aamma allannguiniarnissaq ajornakusuulaartarami. Tassa dommeri takusinnaavagu frisparkit tallimanngortinneqarsimasut. Svenskininngaanniit niusoraara. Ja. Svenskit tallimariarlutik frisparkiliorsimasut aatsaaginnaq Dommeriusut nalunaarutigaat. Tassa taava imaappoq svenskit ataasiarlutik frisparkilioqqissagaluarunik. Svenskit tassa massakkut frisparkilioqqikkamik straffertussanngortinneqartussaassagaluarput. Nå, tassa svenskit frisparkilioqqikkunik norskit straffertussanngussapput. Tassa uani futsalimi imaakkami arfinilissaa frisparkertoqara, frisparkiliorsimagaanni tassa strafferfigitinnissaq inatsisaagami. Taakkulu arfinillit kingorna. Akeqqat straffertuaannarnissaat frisparkiliornerit tamaasa. Inatsisaalluni. Taava kisianni halvlegimi nul-tiilertarput taakkua, tassa atoqunnaartarput aallaqqaataaniillu kisitsisit ingerlanneqalertarlutik. Ja. Tassa aallartinnermisuulli norskit arsamik aqutsiniarsariinnavittaraluarput, taava una naammassinissartaa assut amigaatigigaat malunnarpoq. Tassa naammassinissartaani tassa oqaraangatta pisarparput ukua måleriarnerit aammalu tunniussinerit kingulliit. Taakkua amigaataasarput. Tassa suli immikkoortut siulliit naammassineqarnissaannut minutsit tallimat amigaataaginnalertut norskit suli pingasoraaqqasut, svenskit pingasoraaqqasut norskit suli isertitaqanngitsut. Tassa malunnarpoq svenskit arsamik paarsinerulernikuusut måleqattaarnermi kingorna. Isumaqarpunga norskit ajornartorsiungaatsialaartut, tassami arsaq paarisaraluarlugu kisianni aamma måleriarpiassanatik imatut saassussissanatik inissisimagaanni aamma illuatungaani svenskit assut tunuatungaa isumagilluaqattaarpaat, assersuilluarnertik assut ingerlalluarpaat. Frispark norskinut. Hjørne norskinut. Alexandrowski periarfissani ataasiakkaani ammaassullattaasaraluarput kisianni ukua måleriarnertai aammalu tunniunneri kingulliit suli amigaataasutut ersaripput. Taamaalillutik aamma taakkua aaqqinngikkunikkit ajornakusoortorujussuarmik inissittussaassapput uani unamminermi. Tassa eqqaareernikuusara una nammineerluni kisimiilluni qangeraaniarsarisarnerit ingammik paani qeqqata nalaani ulorianartorujussuugami. Uani takoqqipparput norskit annaagamikkit ingerlaannaq måleriarfigiteriikkatakkaluarput. Tassa eqqumiigilaarpara una dommeri aalajangernarami kisianni maanngaanniit takujuminaakkami susoqarnera. Soorluuna arsaq iluaniissimasutut nalilerneqartoq dommerininngaanniit. Tassa uani futsalimi indsparkissagaanni aammalu hjørnessagaanni arsaq paanip avataanut inisseriarlugu aqitsisarnissaq inatsisaavoq. Taamaalilluni arsaq iluaniisittoorsimagaanni immaqaluunniit aamma isigak iluaniisittoorsimagaanni titarnermiluunniit aamma kukkunertut nalilerneqartarpoq. Tassa norskit periarfissarsiortaraluarput kisianni aamma svenskit tunuatungaa isumagilluaramikku. Norskit ajornakusoq. Tassa Kalaallit Nunaanni allanut unammisartuisa nittartagaanni takuneqarsinnaavoq John Ludvig Broberg. Uani Nordic Cup Futsal ingerlanneqarnerani Norgemut unamminerminni. Tassani ullormi John Ludvigimut ulloq. John Ludvig Brobergimut ulloq immikkuullarissamik ittuusimavoq tassa imaakkami nunanut allanut unammisartuunermi kampit 25-issaat arsarsimagamiuk tassa uani pineqarpoq futsali. Soorlu taanna aallaavigalugu 25. 25-issaat John Ludvig arsarsimagaa tassa. Aamma taamaalilluni takussutissannguamik tunineqarsimavoq KAK-minngaanniit. Tassa norskit sakkortusaaramik. Frispark Sverige. Tassa aamma Svenskit tallimariarlutik frisparkiliornermi kingorna. 5 minutsit pajaarsuaq suli frisparkilioqqinnikuunngillat. Tassa isumaqatigiit tallimani frisparkiliorsimagaanni isumaqatigiittoqartarami frisparkilioqqinngivinnissaq. Tassa frisparkilioqqittuugunimmi sarferfigitissagaluarami. Tassa ajunngivissumik svenskit nummer to-rtaasa arsaarpaat. Norskit arsaarpaat. Norskit periarfissarsiorput unamminerup immikkoortuata siullermik naammassineqarnissaanut 30 sekundit pajaaginnanngorput. Tassa norskit periarfissangaatsiarsuarmik tunineqarput. Aammali atortuarneqanngitsoorpoq. 10 sekunder. Iserneqarput. Tassalu taamaalilluta unamminerup immikkoortuata siullermi ingerlanneqarnerani Sverige pingasoraarlutik Norge susaartut. Taamatut inerneqarlutik halvleg naammassivaat. Tassa unamminerup immikkoortuata aappaat aallartilernerani uteqqissuuvoq. Nordic Cup Grønlandsbankenip isersimaartarfinnut eqqutissavaa.